Menerima ganti rugi. Hasil gadaian. Bumi Palestina adalah dosa besar. Soalan. Sebagaimana yang Tuan ketahui, suasana politik yang berlaku sekarang sekitar dunia Islam begitu meruncing. Israel bersikap biadab mengadakan perjanjian dengan rakyat Palestina, tetapi kemudian mengkhianatinya. Zionis Israel bertepuk tangan kegembiraan dengan apa yang berlaku kepada orang Islam, yaitu saudara kita di Palestina. Mereka bergembira melihat keadaan saudara kita yang menjadi pelarian di bumi sendiri. Saudara kita tidak memiliki hak untuk kembali ke tanah air sendiri. Mereka dihalau tanpa dipedulikan hak mereka yang sepatutnya menjadi ahli pribumi di tanah tercinta Palestina. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB, menyangka perjanjian itu memberi hak kepada rakyat Palestina untuk kembali ke bumi dan rumah mereka dengan selamat. Hakikatnya, kami melihat Israel tidak menunaikan kebenaran dalam melaksanakan perjanjian damai dan pembahagian hasil bumi. Setengah daripada hasil itu diberikan kepada individu dan setengah lagi diberikan kepada negara Palestina. Kami ingin bertanya kepada Tuan dan kami harap mendapat jawaban yang jelas dan nyata daripada soalan kami itu. Adakah rakyat Palestina harus menggadaikan bumi Palestina kepada Israel, Zionis? Selepas itu apakah mereka boleh menerima ganti rugi daripada gadaian itu dalam jumlah yang tinggi? Ataupun mereka tidak harus melakukannya? Sebahagian daripada kami mengatakan, kami melihat kepada keadaan semasa. Kami sudah tidak mampu mempertahankan bumi ini, kami tidak memiliki kekuatan lagi. Jadi, kami mengambil ganti rugi daripadanya. Kami membelanjakan dan menggunakan duit itu bagi melakukan perkara-perkara bermanfaat. Itu menjadi tukaran, daripada kami mensia-siakan peluang yang ada. Apakah kata-kata ini boleh diterima di sisi syara? Kami menginginkan penjelasan yang dapat mengubat hati kami. Jawaban yang dapat melepaskan syakwa sangka yang menghantui kami. Kami juga ingin menghilangkan kebimbangan dan kehairanan yang sudah lama bersarang dalam hati kami kepada sebahagian daripada manusia. Yaitu mereka yang menimbulkan syak dan orang yang masih was-was. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi taufik kepada Tuan dan memberi manfaat kepada seluruh umat Islam walau di mana juga mereka berada. Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Segala puji untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam untuk junjungan besar Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Seorang Muslim harus menjualkan tanah yang mereka miliki. Mereka boleh menjual dan mengambil ganti daripada tanah itu dengan harga yang dipersetujui oleh penjual dan pembeli. Ini boleh dilakukan sekiranya pembeli tadi berada di negara sepertinya. Hukum menggadaikan tanah juga harus, kemudian menerima ganti rugi yang setimpal sama ada dalam bentuk harta ataupun duit. Begitu juga dibolehkan sekiranya dia tidak mahu menerima hadiah, sedekah, ataupun sebagainya jikalau penerima tanah berada di sebuah negara sepertinya. Tanah adalah harta yang dapat dipindah pemilikan daripada tangan ke tangan yang lain. Tetapi, sekiranya tanah itu dimiliki oleh masyarakat, ia kekal menjadi harta milikan umum umat itu, khususnya yang berada di negara Islam. Tanah itu tidak akan berpindah hak milik kepada umat lain. Sekiranya negara itu negara Islam, maka tanah itu tidak berhak ditukarkan pemilikan kepada bangsa ataupun agama lain. Menjual ataupun menggadai tanah kepada kaum lain dan menerima ganti rugi daripada hasil gadaian sama ada hak milik individu ataupun negara, tidak harus. Ini karena, ia memindahkan hak milik orang Islam kepada kaum lain. Lebih-lebih lagi bumi Palestina lah dirampas oleh musuh tradisi Islam, yaitu Yahudi. Yahudi memusnahkan umat Islam dan menggunakan pelbagai jenis senjata bagi menghalau penduduk Palestina keluar dari bumi mereka sendiri. Ini memberi peluang kepada musuh bagi menguasai negara Islam. Hukum menggadaikan bumi Islam bukan semata-mata haram, bahkan ia adalah dosa paling besar. Bukan setakat itu sahaja, bahkan tindakan itu mampu menyebabkan seseorang itu kufur. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melindungi kita daripada tergolong dalam golongan ini. Dosa itu menjadi berganda sekiranya perbuatan menjual ataupun menggadaikan tanah kepada agama dan bangsa lain dilakukan oleh satu jemaah. Lah seolah-olah satu bangsa sudah menjual tanah air sendiri kepada bangsa lain. Sebuah tanah air tidak mungkin dapat dibeli meskipun dengan setimbun emas seluas negara itu. Negara sendiri tidak boleh dijual kepada bangsa lain, apatah lagi bumi suci, bumi para nabi? Bumi itu adalah bumi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berkati seluruh alamnya. Bumi berkat itu bukan milik pemerintah dan bukan juga milik penduduk di bumi Palestina sahaja.
Meskipun ia dijual, ia tetap tidak menjadi milik pembelinya. Bumi Palestina milik seluruh umat Islam yang ada di hujung timur sehingga penjuru barat. Bagi mengekalkan bumi Palestina sebagai hak milik umat Islam, seluruh umat Islam wajib mempertahankan tanah Palestina dengan diri dan segala benda berharga yang mereka miliki. Bumi Palestina bukan milik generasi ini sahaja, bahkan ia menjadi milik generasi akan datang. Sekiranya generasi kali ini lemah dan tidak mampu mempertahankan bumi Palestina, mereka tidak harus menggadainya kepada bangsa lain. Generasi kali ini tidak berhak menghancurkan hak generasi akan datang terhadap bumi Palestina dengan menyerahkannya kepada musuh Islam. Seseorang itu memiliki hak dalam membelanjakan harta yang dimiliki karena ia hak individu. Tetapi, sekiranya harta itu menjadi milik masyarakat dan umat, maka individu dan orang persendirian tidak berhak membelanjakannya. Mereka juga tidak berhak menggadainya walau apa juga keadaan yang dihadapi sekalipun. Islam mewajibkan umat mempertahankan negara sekiranya musuh menyerang negara mereka. Hukumnya adalah fardu ain. Mereka wajib menghalangi penjajah negara mereka dan membunuh musuh yang menjajah negara mereka. Apabila berlakunya pertembungan antara hak individu dan hak masyarakat, maka hak masyarakat perlu didahulukan daripada hak individu. Apabila sampai pada tahap itu, kaum wanita boleh keluar mempertahankan negara meskipun tanpa izin suami. Anak boleh keluar tanpa izin ayah. Sekiranya satu bangsa dihalau keluar dari negara mereka, mereka perlu mempertahankannya. Mereka perlu berlawan dan saling membunuh dengan musuh Islam sehingga mereka berjaya kembali ke tanah air mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Baqarah, ayat 246, mengapa pula kami tidak akan berperang pada jalan Allah, sedang kami diusir dari kampung halaman kami dan daripada anak-anak kami? Orang-orang yang lemah berkata, kami menerima ganti rugi karena kami tidak memiliki kekuatan bagi menghalang musuh Islam, yaitu Yahudi daripada menghalau kami dari bumi kami. Kami tidak memiliki kekuatan itu pada hari ini, tetapi mungkin kita memiliki kekuatan pada esok hari. Orang yang memiliki kekuatan berkata, dengan segala kemampuan dan kekuatan yang kami miliki, kami tidak akan menggadaikan bumi yang kami cintai. Pemilikan ini pasti dikembalikan kepada mereka yang berhak apabila tiba waktunya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah Imran, ayat 140, dan itu adalah keadaan hari-hari, kami gilirkan ia antara sesama manusia. Para pelarian bumi Palestina harus menerima ganti rugi daripada penderitaan yang mereka hadapi. Mereka sudah menderita untuk tempoh yang lama. Hampir setengah kurun penduduk Palestina, bersama anak cucu mereka terseksa dengan keadaan yang terpaksa mereka hadapi selama ini. Mereka terpaksa berpindah randah dari satu tempat ke tempat lain. Mereka juga dianiayai. Mereka terpaksa menghadapi kerugian daripada sudut material seperti harta benda, kesusastraan, dan barang-barang berharga. Apa yang paling utama, agama mereka turut tergadai selepas mereka dihalau dari negara mereka sendiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah An-Nisa ayat 66, dan sesungguhnya kalau kami perintahkan kepada mereka, bunuhlah diri kamu ataupun keluarlah dari tempat kediaman kamu, nescaya mereka tidak akan lakukannya, kecuali sedikit antara mereka. Orang-orang yang lemah berkata, kami menerima ganti rugi karena kami tidak memiliki kekuatan bagi menghalang musuh Islam, yaitu Yahudi daripada menghalau kami dari bumi kami. Kami tidak memiliki kekuatan itu pada hari ini, tetapi mungkin kita memiliki kekuatan pada esok hari. Orang yang memiliki kekuatan berkata, dengan segala kemampuan dan kekuatan yang kami miliki, kami tidak akan menggadaikan bumi yang kami cintai. Pemilikan ini pasti dikembalikan kepada mereka yang berhak apabila tiba waktunya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah Imran, ayat 140, dan itu adalah keadaan hari-hari, kami gilirkan ia antara sesama manusia. Para pelarian bumi Palestina harus menerima ganti rugi daripada penderitaan yang mereka hadapi. Mereka sudah menderita untuk tempoh yang lama. Hampir setengah kurun penduduk Palestina, bersama anak cucu mereka terseksa dengan keadaan yang terpaksa mereka hadapi selama ini. Mereka terpaksa berpindah randah dari satu tempat ke tempat lain. Mereka juga dianiayai. Mereka terpaksa menghadapi kerugian daripada sudut material seperti harta benda, kesusastraan, dan barang-barang berharga. Apa yang paling utama, agama mereka turut tergadai selepas mereka dihalau dari negara mereka sendiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah An-Nisa
Ayat 66, dan sesungguhnya kalau kami perintahkan kepada mereka, bunuhlah diri kamu ataupun keluarlah dari tempat kediaman kamu, nescaya mereka tidak akan lakukannya, kecuali sedikit antara mereka. Kenapa penduduk Palestina tidak mendapat ganti rugi seperti yang diterima oleh Yahudi dan Israel? Penduduk Palestina lebih berhak menerima ganti rugi itu karena mereka sudah menghadapi pelbagai penderitaan.